Wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech zu enger neier Emissioun vun Televisioun Steesel. Jo, an dësen Zäiten ass et net esou einfach. Et si keng Manifestatiounen, et gi keng Neiegkeeten, ëmmer dat selwecht an dat héiere mer a liese mer jo bal all Dag. An esou ass et ganz flott, wann een emol kann am Archiv wullen. Mir hunn en zimlech grouss Archiv an et ass wierklech herrlech fir do déi verschidde Beiträg erauszepicken, zesummenzestellen an Iech dann ze weisen. Mir hunn elo déi Biller, déi mer an dëser Emissioun weisen, déi hu mer, et musst ee bedenken, mir hunn an der Zäit virun 15 Joer ganz mat enger ganz anerer Technik geschafft, an zwar am 4, 3, dat ass véiereckeg, dat ass net dat längelzegt Bild, a mir hunn och net am HD geschafft, mee am am SD, dat heescht mir hunn déi Biller elo ugepasst un de längelzeche 16, 9 Format. Mir hu se och an den HD gerechent an esou kënne mer dat ganzt Material ofspäicheren an och an eisen Archiven nach eemol sécheren an den heutege, mat den heutegen Normen. Déi meescht Leit, déi wäerten et nach wëssen, dass et zu Steesel en Hobbymaart ginn ass. Dat ass schonn eng Zäit hier. An ech mengen, d'Televisioun Steesel huet ee vun deene leschten Hobbymäert gefilmt. Hei elo de Beitrag vun dem Hobbymaart vum 26. des Drëtten 2005. Am Numm vum Comité vum Supporterclub vum Steeseler Basket begréissen ech d'Madame Minister Mady Delvaux, Dir Dammen an Hären Deputéierten, Här Médiateur, Här Député-maire Jean-Pierre Klein, Här Schäffen an Éierepresident vum Supporterclub Jacques Mischo, Dir Häre Buergermeeschteren a Vertrieder vun den Nopeschgemengen, Dir Dammen an Häre Conseiller vun der Gemeng Steesel, Här Paschtouer, Här Éierepresident vum Steeseler Basket, De Comité vum Steeseler Basket mat Traineren, déi Häre Presidente vun de Steeseler Veräiner, d'Vertrieder vun der Press a selbstverständlech begréisse mir awer och alleguerten eis Aussteller. Dir Dammen an Dir Hären, léif Éieregäscht, 35 Joer Supporterclub Les Amis de l'Amicale, déi 30. Editioun vum Steeseler Hobbymaart. Ech mengen, dat ass de Wäert fir zréckzekucken op d'Joer 1970, an zwar op den 11 Dezember. Do war d'Grënnungsversammlung vum Steeseler Supporter Club. De Comité vun deemools huet sech zesummegesat aus folgende Leit, De Jang Nickels war President, den Angelo Dalizzotti war Vizepresident, den Norbert Melcher Sekretär, de Raymond Frantz Keessier. Membere waren d'Madame Fantine Huss, d'Hären Pierre Boes, Roger Brendel, René Ecker, Albert Huber, René Nesser a Jean Steinmetz. De Supporterclub ass deemools eigentlech aus enger Noutsituatioun eraus entstanen. Ech denken, dass ech am Numm vun all den Invitéë schwätzen, wann ech dem Supporterclub vill Gléck wënschen fir de Gebuertsdag. 30 Joer Hobbymaart, dat ass e laangen Dag. An déi Leit, déi all Joer sech, wann deen een Hobbymaart eriwwer ass, schonn de Kapp zerbriechen, wéi se deen nächste sollen organiséieren, déi wëssen, wéi vill Aarbecht a wéi vill Initiativ se drasteechen, an hinne wollt ech felicitéieren. Ech komme gär ëmmer op Steesel, ech kommen och oft, an ech fannen et ëmmer flott, den Hobbymaart, well well een do eigentlech erëm Saache gesäit, déi een all Joer gesäit, a well all Joer nei Saachen derbäi sinn, an dofir all all meng Felicitatioun. Kolleeginnen, Kolleegen, Deputéierten, Buergermeeschteren, Schäffen, Gemengeréit, Staatsréit, Här Mediateur, léif Ausstellerinnen an Aussteller, Dir Dammen an Dir Hären. Et ass eng Éier, déi mer hunn haut, fir derbäi ze sinn, fir den 30. Hobbymoart ze feieren. De President huet elo grad e klengen Historique gemaach an huet festgestallt, dass den Hobbymaart entstanen ass aus enger Noutsituatioun. En hätt dat kënnen direkt mam Numm nennen, Do wou Geld ass, ass keng Nout. Deemools war kee Geld do, dofir war Nout. An dofir huet, ass de Supporterclub gegrënnt ginn. An aus deem Supporterclub eraus hate mer e puer gutt Initiateuren, Leit, déi e kreative Geescht haten, déi op d'Iddi komm sinn, fir deen Hobbymaart hei ze anzeféieren. Dat war 1976. Dir gesitt op der Brochure déi zwee Leit, déi zwee Pionéier, de Brennens Rosch an de Welsch Schnorp. Welsch Schnorp, deen och haut hei ass, deen eng Zäit, wat d'Cheville ouvrière vun deenen zwéi Veräiner war, deen déi zwou Fonctiounen vum Sekretär souwuel am Basket wéi och am Supporterclub cumuléiert huet. Nach ëmmer gëtt et de Salon du Vin, och wann en elo dëst Joer, bedéngt duerch d'Situatioun wéi se eben ass, ausgefall ass. Mee och scho viru 15 Joer gouf et de Salon du Vin a mir waren och du scho mat der Kamera do ënnerwee. Hei elo de Beitrag. Dëse Festival huet en internationale Charakter. Et si Wäinhändler hei aus ganz villen europäesche Länner, wat an der Vergaangenheet och schonn de Fall war. An d'Steeseler Basket, déi weess ëmmer Neies ze organiséieren, nei Initiativen ze huelen. Ech géif och ganz gär heihinner komm sinn bei d'Amicale, well et bei Iech am Veräin ëmmer flott ass. Dir hutt den Numm vun Amicale Steesel net, net warscheinlech net fir näischt erausgewielt, well et eng Grupp vu Leit ass, wou déi Atmosphär vu Frëndschaft sech ëmmer erëmspigelt an dofir déi Associatiounen, déi der maacht, och agreabel sinn an dofir hunn ech och ganz agreabel Gespréicher mat der maachen. Also ganz gär. An en anere Grond, dat ass, well ech weess, datt esou aus Erfahrung, datt esou e Basketsveräin, wéi Dir ee sidd, e Veräin ass, wou vill muss geschafft ginn. A lo komme mer zu engem klenge kulturellen Highlight, D'Duerffest 2005, 100 Joer Musek an der Gemeng Steesel. Extra eng Grupp aus Neuseeland war hei opgetrueden, déi op Europatournée war an Statioun gemaach huet hei zu Heeschdref. Kuckt iech dat elo mol un. Many thanks to the New Zealand National Band and also to the Culture Group. Ech mengen, nach eng Kéier en Applaus, dat hei ass eemoleg, wat mer hei erlieft hunn. De Récital de célèbres airs populaires zu Steesel an der Kierch war e weidere kulturellen Héichpunkt. Dëst war e puer Joer méi spéit, an zwar den sechsten Oktober 2007. An dëse Beitrag mécht dann och den Ofschloss vun eiser heuteger Emissioun. Vill Spaass! De mi vida robadora. Cristianas tierra, vos moras en Jaén, Axa Fatima y Dat war eis Emissioun Nummer 300 vun Televisioun Steesel. Jo, mer hoffe jo, dass mer net esou laang mussen Archivmaterial senden, wéi mer es hunn. Mee bon, mir hoffen dat Bescht an et wäert och, et wäert och biergop goen. Et si jo elo scho verschidde Saachen, déi erëm erlaabt sinn. Wéi gesot, mir mussen, jiddweree muss mat Virsiicht do erugoen. Eng Noriicht, déi vläicht interessant ass, Mir maachen, well jo alles ofgesot ginn ass bis den 31. Juli voraussichtlech vun dësem Joer, maache mer fir Nationalfeierdag eng extra Soirée mat Ausschnëtter vun den Nationalfeierdeeg vun de leschte 15 Joer. Ech soen Iech fir haut Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.